Checkpoint. Gut, da geht's zum weiten Plateau. Oder besser gesagt, aa zum Pass. Wo Wildschweine ihr Unwesen treiben. Die umgehn mer erst einmal, wenn möglich. Weil zwei auf einmal zu viel des Guten is. Waren da nicht irgendwo aa die Anner? Die Snapper? Aber jetzt der auch noch. Alle auf einmal is wirklich zu viel des Guten. Wo is denn der? Der Bogenschütze. Jetzt wart einmal, du Ratte. Was is das da? Schafe? Gut, da is Minental. Da wollen mer allerdings noch nicht hin. Das machen mer nämlich erst später. Und wir wollen aber buddeln wollen mer, oder? Was hat der gesagt? Irgendwo da in der Nähe vom Pass is auch irgendwas. Neben dem Eingang zum Pass bei den Wasserfällen. Bei den Wasserfällen. Da haben wir. Da sind Wasserfälle. Vielleicht auf der kleinen Insel da? Oh, da hinten sehe ich was. Was haben wir richtig? Ah, ich glaube, ich habe etwas gefunden. Eine silberne Schale, gut. Dann haben wir noch eins, mein ich. Gut, und zwar da rein, mal schauen. In dem Talkessel unterhalb der Treppe von den Feldern des Bauern vom Weidenplateau. Jetzt müssen wir erstmal zu dem Hof. Und der ist da drüben. Da heißt nämlich hinterm Bauernhof. So ein Mistwetter. Müssen wir grad schauen, wo hinter dem Hof. Pass auf, da ist nix. Hinterm Hof. Bloß wo? Ach, da is was. Ah, ich glaube, ich habe etwas gefunden. Okay, dann hammer noch eins. Und das is im Talkessel. Das ist eine schlimme Sache. Und das müsst da hinten irgendwo sei. Aber ich glaub, wenn wir uns so erinnern, waren da hinten irgendwo Banditen. Jetzt schauen wir nochmal da eine. Unterhalb der Treppe von den Feldern. Treppe, das müsst das so sei. Tu ich lieber nochmal speichern, weil ich glaub, da waren Banditen. Da hinten. War das bei den Banditen oder? Zu dem Großbauern. Das müsst dann irgendwo da hinten sei. Wenn ich das richtig versteh. Ah, da is. Aber die werden uns jetzt gleich köpfen. Halt, jetzt seh ich gar nichts mehr. Ah, ich glaube, ich habe etwas gefunden. Ich glaub, die haben uns mitgekriegt, oder? Dass wir wieder auf Schatzsuche sind. Oder? Nicht. Okay, jetzt hätten wir eigentlich alles. Jetzt müssen wir grad noch in die Burg uffie. Ja, eigentlich haben wir alles. Oder ist er da vorne? Aber ich glaub eher, dass er oben sitzt. Gut, dann müssen wir da uffie. Allerdings weiß ich nicht mehr, wo genau die Burg war. Heilpflanze nehmen wir natürlich mit. Genau, da oben das is. Und zwar geht's da durch. Banditen sind ja keine mehr oben. Weil er da oben ja gewütet hat. Und uns die ganze Arbeit abgenommen hat. Und da is Monitor irgendwo uffgegangen. Und danach kann man vielleicht einmal noch bei die Söldner schauen, ob die uns noch einlassen. Weil wir die ja auch ein bissel verärgert haben. Okay. Und der Herr war ja da herinnert. Hoff ich zumindest. Da is er. Ich habe deine vergrabenen Sachen gefunden. Dann müsstest du jetzt etwa 100 Goldmünzen, einen goldenen Kelch, eine silberne Schale und ein Amulett bei dir haben, die mir gehören. Her damit! Hier hast du die Sachen. Ein Säckchen mit 100 Goldmünzen, ein Goldkelch, eine silberne Schale und ein Amulett. Sehr gut. Hast Glück, dass du nicht dumm genug bist, mit den Sachen einfach zu verschwinden. Hier hast du deinen Anteil an der Beute. Eine Sache noch. Ich bin dir dankbar, dass du mir geholfen hast. Das macht uns aber noch lange nicht zu Freunden, klar? Eine Sache noch. Ich bin dir dankbar. Ach so, gut. Okay, dann hätt ma das erfüllt mit den Piraten. Und damit könne ma uns jetzt anderen Aufgaben widmen. Hammer denn da herinnert a Bett? Hammer. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Das müssen ma jetzt dann aa mal ändern. So, bis zum nächsten Morgen schlafen. Halt. Oh, was war das? Und dann werre ma mal zu die Söldner schauen. Davor speichern ma aber noch.